Autoridade Munisípiu Dili hapara kamioneta 20 resin ne'ebé antes ne'e rauta fo'er iha Dili laran, tanba uza ona ekipamentu modernu. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hatete, iha inísiu fulan Janeiru ne'e, Autoridade Munisípiu Dili hahú utiliza ona ekipamentu modernu hodi rauta fo'er iha kapitál Dili, tanba ekipamentu sira-ne'e rai de'it iha Sentru Lixu Tibar. Ho utilizasaun ekipamentu modernu ne'e, Autoridade Munisípiu Dili hapara ona kamioneta 20 resin ne'ebé antes ne'e rauta fo'er iha Dili laran. Kolla lixu sira iha Dili laran ne'e. Entaun, ho ida-ne'e maka iha dia 1 de Janeiro, ami halo operasaun, no mós redús kareta manuál husi 75 ba iha 50. Ao mesmo tempo, ita operasiona kareta modernu sira-ne'e, hamutuk kompaktor 10, kompaktor 10, ho mós ho kareta Amrol ne'e, Amrol ne'ebé maka ita uza para atu bele tula kontentór sira ne'ebé maka lixu fatin ne'e. Ita haree iha fatin-fatin sira-ne'e, ami tau iha oin rua, ida masa, ida mós kontentór besi ne'e. Ida-ne'e Amrol ne'e nia própriu duni ba tula, saida, kontentór sira-ne'e. Husu nafatin komunidade sira atu kontribui liuhusi ita-boot sira-nia asaun mós soe de'it fo'er ne'e. La'ós atu foti fo'er lae. Soe de'it fo'er ne'e, ba iha masa laran, masa ka lixeira fatin ne'ebé ami prepara tiha ona, soe ba iha laran. Autoridade ne'e mós informa ekipamentu modernu sira-ne'e halo operasaun rauta lixu tuir ida-idak nia área ne'ebé destaka ona. Rute operasaun ne'e similár ho ema bolu jalur, hanesan jalur bee mós sira halai ne'e. 01 halai iha ne'ebé, 02 halai iha ne'ebé, quer dizer que sira la halai dala ida de'it husi fatin ida la iha. Ida-idak ho nia área própriu ne'ebé mak ita fó, i ita hatene katak rute ne'e hanesan iha start point, no mós ending point. I hanesan mós mikrolet sira-ne'e, sa'e husi ne'ebé, ba tun iha ne'ebé. Para atu nune'e ita bele rekolla lixu sira-ne'e bele hotu. Ekipamentu modernu ne'e governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál aloka orsamentu millaun 7 hodi sosa ekipamentu modernu hamutuk unidade 30 resin hodi halo jestaun ba lixu iha kapitál Dili. No tinan ne'e Autoridade Munisípiu Dili prevee osan hamutuk dolar rihun 100 hodi halo manutensaun ba ekipamentu modernu sira-ne'e. Dilma Suzeti, GMN.